"Inna akhwafa ma akhafu ala ummati kullu munafiqin alimul lisan." Kabbhi sè palèng èkatako'è engko' dâri tang ommat rèya, orèng munafik pènter abhânta. Lah nèka kaulâ sengka sapidato. Dajjal itu kan jelas musuh. Trump ya jelas musuh. Orèng kompak kabbhi. Kita kan tinggal menghitung seberapa kuat kita dan cara mengalahkannya. Tapi ketika nèka ta' ètemmo jhâ' musuh, omong-omong ki, musuhna Trump nèka Biden nèka ngoca' insyaallah. Doa, muncul hadis napa? Nèka, muncul hadis. Ta' ètemmo jhâ' musuh, nèka lebih bahaya. Sabâtèl karena miskin, kèng mangkèn sudah memberikan beasiswa penuh. S2 40 langkong. S3 lèma'. Kalau bâris ka Tuni, bâris ka Malaysia, bâris mangkaman. S1 lebih 70. Seluruh ustadz sè ngajhâr kassa' gratis S1. Kaulâ ta' bâri' umroh ka mereka. Umroh nèka makè bhâghus, Pak, sakejjhâ'. 15 arè. Mon pendidikan nèka sabit-abit. Kaulâ cè' terrona dhâddhi orèng nèka. Nyamana Habib Nurmagomedov. Onèng, kan? Oh, sè aghujâng ghâ' sama Habib, Habib, Habib. Ka'assa, Pak, orèng luar biasa. Gara-gara ka'assa Islam jhân tèngghi mangkèn. Jhân èalem bi' orèng. Ka'assa da'i, ka'assa, Pak. Kèng ta' pidato. Napa sè èkalako? Mokol orèng. Hebat, kan? Jhâlân sowarghâna mokol orèng, nè. Conor McGregor salib ya rajâna, Pak. Èbuk-tebbuk sala, Pak. Masih anyar kan sè gece, èbuk-tebbuk sala. Mokol orèng maso' sowarghâ. Keren, kan? Ghi' bâjâr polè. La ghulâ nyarè mangkèn Madhurâ teppa'na, pola è Blambangan bâdâ orèng sè patot maso' ka ka'assa, bi' ghulâ èorbita'aghina. Serius, Pak, kalèbun kan mon dâri anu kan dâ' padâ. Mon dâri bâdân ka'assa massa' nèka. Massa' ko artèna para' anu, ghi, apa enten kowat, ijazah, tenang. Ya, kaulâ andi' ijazah mon ghun ghânèka padâ èparèngè Ki Bakir dhimèn. Napa nyamana? Mon mokol setahun setengah. Nunggu torè mon coba. Ngamallaghi nèka mokol setahun setengah, ya matè. Ètorot, nah. Maso' penjara dâggi'. Èngghi korangè sakonè', Pak, pun. Sè katako' ghulâ, tako' ghi' ta' mokol, èpokol kadâ', kalenger, Pak, nèka, Pak. Mon bisa mokol saè. Cuma kan nèka maso' sowarghâna lèbât nèka, Pak. Bâdâ polè Mohamed Salah, bâdâ Sadio Mane, bâdâ Van Persie, Paul Pogba. Ka'assa adâ', oh, pakè soko, Pak. Amaèn bal, terkenal, bagus maènna, ètemmo jhâ' Islam, orèng atoro'. Gara-gara Mohamed Salah nèka cè' pon bânnya' orèng Liverpool maso' Islam. Mon ghun ghulâ, Pak, sè apidato, Pak, ta' èkèdingngaghi orèng. Kaulâ marè ngoca' ka rèng-orèng, torè neng video ka'assa sè viral ka'assa, jhâ' mellèyan produk Prancis. Orèng ngènom Aqua pagghun. Coba, Pak Bupati, ta' osa abhânta, pakè pulpen ka'assa. Masjid kabbhi nambu possa', karena tano èokom possa', Pak. Kaulâ ta' perduli, makè masjid nèka nambu pakè masker, la pakè pon ta' napa. Ta' osa pakè lama', jhâ' pakè lama' ta' napa, èbâ dhibi', sè penting possa' masjid. Ètèmbhâng karena sabbhân ka'assa, Pak, begitu bâdâ corona, masjid tutup pertama kali. Mon kaulâ dhâddhi pejabat, Pak, masjid nèka ta' ètotop, Pak. Mon terpaksa ètotop, di-budi kadhibi' ka'assa. Nèka, bioskop ghi' ta' ètotop, pasar ghi' ta' ètotop, kabbhi ta' ètotop, masjid totop dâ' adâ'. Ta' ollè Jum'at. Kaulâ Sorbhâjâ nyarè Jum'at nèka masjid malarat ètotop, ètotop, ètotop. Masjid ètotop, Pak. Ghân bilâna ongghu? Romana sèra nèka? Nèka bânnè dhin takmir, Pak. Allah. Dhâddhi jhâ' kancèng makè malem. Tako' èlang ra kothak amal, bi' kèbâ ka compo'an. Ma' ruwet embi'. Mungkin kan bânnya' ngèco' kothak amal. Jhâ' kancèng masjid, ta' kèra èbom masjid nèka, Pak. Nèka Darussalam. Baitur Rahman. Napa Rahman nèka? Allah, dâlemma Allah. Kaulâ bâji' tèng masjid nèka totop. Ma' masjid ètotop, ya. Jhâ' ghun tèko ghâbây pakemmèyan, makè kemmè kan majâr ka'assa, Pak. Nèka polè, majâr nèka kaulâ ta' patèyan. Mon è kanto kaulâ molaè ghellâ' nyarè sobung tolèsan sobung. Masjid laèn mangkèn possa', Pak. Kencing 2000. Mandi 4000. Ampon, Kèyaè, jhâ' parèng, nyo'on, Kèyaè, jhâ' parèng. Pak, kaulâ berri'. Kaulâ Kaulâ kan cermet ka takmir sanèka, Pak. Akhèrra kaulâ akemmè, wah, torè 2.000. Bherri' 5.000 bi' kaulâ, Pak. Sabâ' kotak amal. Dhâggi' la molè, akemmè polè, kaulâ ta' majâr, karè 4.000, Pak. Kita diajari matematika bi' ma' takmir nèka. Nyombang la nyombang saja. Tenang, pokok nyombang, insyaallah. Padâ bi' nèka. Dhâddhi, panjhennengngan nèka fokus jhâ' ka pengembangan umat nèka. Karena mangkèn tantanganna berrâ', Pak. Nèka Amerika nèka teppa'na pèlang, ghi' ta' ètemmo sè mennang, napa Trump, napa Biden. Kaulâ berharap Biden sih. Tapè cuman segus-bagus rèng Amerika presiden ghi' karè kassa, Pak. Sè èkatako' kaulâ tako' pasara'an. Sara'na Trump, ra, Trump ta' ghenna, ra. Satu sisi, èngghi. Cuman Trump nèka andi' keistimewaan. Napa? Bayyinul adawah, jelas mosona. Palestina èpakarapak. Men jelas, dhâddhi Islam sè kompak. Obama kassa cora' deket ka Islam. Ketika Obama, apa yang terjadi? Arab bergejolak, Arabian Spring, musim semi Arab, Tunisia ngalto', Libya ngalto', Mesir ngalto', nèka ngalto'. Abâsna akancèm Islam, tapè è bâbâ angaot nèka. Èsèyom pèpèna, èbelli bâbâna. Kaulâ pas enga' ka dhâbu neng kitab Bidayah. Kitab Bidayah nèka kitab luar biasa, Pak. Jhâ' kaloppaè. Sakèng luar biasana ghi, sampèyan ta' kèra nemmonè bâdâ sè koca' celana Alfiyah. Mon celana Bidayah, bâdâ. Hebat kitab nèka. Bâdâ dhâbu sanèka. Dajjal rèya bahaya. Kèng bahaya'an sèra? Orèng andi' èlmo. Dajjal nèka makè bahaya dâ' remma, Dajjal nèka tèngghi, Pak. Manabi ca'èpon è kitab sekitar 850 meteran. Kèdingngaghi nèka, 850 meter. Pahabayang kaulâ, kadhâ' apa dhi'-andhi' nèka? Ngabâskan palem nèka. Yâ, 850 meter, kenapa? Kan tèngghi kassa, Pak. Para' sakilo. Panèka dâpa' man-kamman nèka. Ka Blumbungan dâpa', ka Ambas dâpa'. Yâ, mon ka Bujur dâpa', kèng nyocco' ngara ka Dajjal. Jhâlân ta' nyaman. Tapè Dajjal nèka sè bahaya-bahayana, dhâbuna Bidayah napa? Bahaya'an sè laèn. Ngocol hadis nè Bidayah nèka dâri Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Napa? "Inna akhwafa ma akhafu ala ummati kullu munafiqin alimul lisan." Kabbhi sè palèng katako'è engko' dâri tang ommat rèya orèng munafik pènter bânta. Lah nèka kaulâ sengka sapidato. Orèng pènter nèka, Pak, santrè, ustad, kiyaè, habib, sèra bhâi pon mon la pènter, kèng ta' alako bhâreng sè pènter ghânèka, lè salam Dajjal. Bagaimana logikanya? Dajjal itu kan jelas musuh. Trump ya jelas musuh. Orèng kompak kabbhi. Kita kan tinggal menghitung seberapa kuat kita dan cara mengalahkannya. Tapi ketika nèka ta' ètemmo jhâ' musuh, omong-omong, ghi, mosona Trump nèka Biden nèka ngoca' insyaallah. Itu doa. Muncul hadis napa? Nèka, muncul hadis. Ta' ètemmo jhâ' moso, nèka lebih bahaya. Sampèyan onèng racon sè matè'è sè rèya nyama kassa, kopi kassa? Racun sianida. Sampèyan èberri' gelas nè, èssè racon. Nyaman nèka racon. Èberri', ma' bâdâ plastik. Sampèyan onèng èberri' racon sianida, ta' kèra ngènom sampèyan. Pa' kalèbun makè èberri' ta' kèra ngènom. Na'-kana' kènè' ta' kèra ngènom, ta' èbâghi bi' embu'na. Ella racon. Kèng berri' mènoman ghân 500 rupiah kassa. Sè bânnya' sari manis kassa. Ènom. Kassa racon sesungguhnya, Pak. Bahaya kassa. Tapè ma' ènom karena abâsna bânnè racon. Lah orèng alim nèka, Pak, makè ta' ghenna, abâsna alim, Pak, asorbanan, asajâdâ'ân, asongko'an, asarongan. Korang dâ' remma. Kèng mon kadhung nipu, mrèngès. Nèka mon bhâkowan, bâdâ istilah nèka, Cèna celleng, Cèna potè. Ka' bahaya nèka. Èngghi mon sè celleng, mon sè Cèna celleng, Cèna embiyan. Èngghi mon sè bhâghus bâdâ bânnya'. Nèka cajhi bhâko kabbhi, lho, bhâghus tapè. Nyombhâng anto, lho. Sampèyan onèng, nèka kan dhâddhi polana abâ' aromasa nèka ta' bahaya. Nèka sè palèng mindset nèka lho, Pak. Mangkana, ommat nèka penting untuk dicerdaskan, penting untuk dimajukan. Kaulâ mangkèn teppa'an hoso' noro' ikaba. Ikaba Pakong, ikaba Kadur, ikaba nèka maso' kaulâ. Èssèna napa? Èssèna ghi pangajiân. Bânnè kèra nèka, Pak, kètab. Pas tanya jawab, kabbhi tanya'an, alhamdulillah. Mon bisa jawab, ya, ghulâ. Ghulâ mator, ghulâ mon ghi' salama è Ka'bah nèka, andi' sèfat nèka, nè. Napa sèfatta? Pemberdayaan alumni, bânnè pemanfaatan alumni, ghulâ nora'. Kè mon la èkoca' pemanfaatan alumni, èngghi. Ampon ngèrèng parèksanè kèyaè. È ka'emma bâdâ Muhammad Thohir ka ka'emma ka Bandung, Jakarta, parèksanè. Ka'emma ghulâ pernah otang ka alumni. Ustad Munakib aman. Ghulâ mon aotang nèka, ngènta' ka bâlâ nyamana, nèka ka rèng-orèng sè bânnè alumni. Alumni bhunten. Tako' ghulâ, Pak. Alumni itu diberdayakan, bukan dimanfaatkan. Nèka alasan anapa Tebeta ma' pagghun ta' abângon bâi mangkèn. Tebeta kènto sè èberri'na bhântowan, ghulâ bisa, Pak. Nyono bupati ghulâ tabur 20 miliar. 20 miliar, torè. Kor kasokan neggu' sampèyan ra, neng dâ'-adâ' ra 20 M siap. Sèra nèka? Ayo bâlâ. 20 miliar nèka mon èkabelli cendhul bânnya' nèka, Bang. Mangkè kanto banjir kèya, Pak. Mon èkabelli masjid ollè nèka. Enten tola' bi' ghulâ. Mon langkah ghulâ terro obâng, pilpres ta' neggu' merdua, Pak. Mangkèn ghulâ terkenal mosona sè mèra ghulâ. È Sumenep ghulâ neggu' mosona sè mèra, Jember neggu' mosona sè mèra. Èrogi asllina, Pak. Los, lesso, lesso, bânnya' èkabâji orèng, tapè jhâ' mon tadâ' sè alabân, sè alabân akhirnya. Kepedulian adalah satu bentuk tanggung jawab. Lah, ghulâ tako' sè marèpot alumni, pekan ngajhi nèka abi'na la, Pak. Bânnya', Pak. Ollè kamma obâng. Ah, nèka, nèka, nèka. Ollè dâri alumni, bhunten. Tandhâ ghulâ. Ollè dâri kamma, sombhângan, bhunten, tandhâ. Mènta ka santrè, bhunten. Adhâghâng partama, molaè dâri sè buntu', ajhuwâl stiker, ajhuwâl sarong, ajhuwâl songko', ajhuwâl sempak bahkan. Pas nomer dua napa? Sponsor. Mon alumni nyombhâng, tandhâ ghulâ. Mon sampèyan nyombhânga, nebbhu dhâddhi sponsor. Napa? Ini iklan aja. Kecaki' tebbhut nèka bi' ghulâ bâdâ Videotron. Kayak lancor ta? Apa gaya tebbhut nèka? Bâdâ Videotron. Nanti iklan nèka. Nanti sponsor masuk nèka. Mi Seddhep, Srimi, apa sè laèn maso' ghânèka. Majâr. Cara uang datang itu gampang. Sè penting bâdâ keinginan. Pola masjid nèka ghâbây sè terobosan baru, mon ngambâ' amal ini kan biasa, Pak. Coba ke Jakarta, entar ka Pak Jokowi. Abengkang, Pak. Wah, beri tolong kan, Pak, viral nèka, Pak. Ada orang dari Madura ke Jakarta jalan kaki, pakai telanjang demi masjid. Wah, kone bentuk ya. Terkenal salah. Khalif tu'raf viral, meni gun viral. Ini kan kreatif ghellâ' nèka. Bagian sè terbaik-terbaik, kaulâ mèkkèr, "Terbaik apa, yâ?" Cè' bânnè imtihan, yâ. Kaulâ kodhu kerja sè terbaik nyarè amal. Sè palèng celleng sè terbaik, kaulâ yakin nèka. Celleng bân ri'-buri' nèka, Pak. Ampon yang-sèyang, lesso. Coba lah cari yang lebih baik lagi. Todus polè amal nèka, Pak. Nyarè. Onjhâng bupati ka'anto, pas candhek, Pak. Tapi mon aberri'na 10, males jhughân. Bânnya'-bânnya' cara, bânnya', nah. Fantasyiru fil ardi. Salah satu kelemahan pesantren ini kan, masjid ghi adalah tidak pernah mandiri dalam ekonomi. Homastaz nèka bânnè dhin Tebeta, Pak. Jhâ' sala paham. Bânnè dhin kaulâ. Bhunten, kaulâ hanya komisaris. Gaji pun sakonè' sabulân. Ka'assa dhin Kopergu, koperasi guru. Bânnè dhin pondhuk ka'assa, Pak. Dhin guru. Sakèng kaulâ terro guru nèka soghi. Anapa ghun pondhuk nèka ghâmpang, Pak? Makè lèbât jhughân pondhuk ta' napa, kor ghuruna ghâghâ. Tebeta lakar mèskèn, kèng mangkèn sudah memberikan beasiswa penuh. S2 40 langkong. S3 lèma'. Kalau ka bârâs ka Tuni, bârâs ka Malaysia, bârâs man-kamman. S1 lebbi 70. Seluruh ustadz Tebeta sè ngajhâr ka'assa gratis S1. Kaulâ ta' aberri' umroh ka mereka. Umroh nèka makè bhâghus, Pak, sakejjhâ'. 15 arè. Mon pendidikan nèka sabit-abit. Itu kaulâ terro mereka maju, dhing kalowar Tebeta mereka andi' kalakowan. Orèng pènter nèka, Pak, peluang untuk odi' jauh lebih besar. Kèng jhâ' ngabhunga ghâllu, karena bânnya' orèng pènter nèka kadhâng ngeminter. Pènter tapè ngeminter. Dhâbuna Kassa Kèyaè Bhumi Selawat, Gus, sè nyamana, Allah. Sidoarjo kassa. Gus Ali, Tulangan kassa, adhâbu, ilmunya sampai ke sini, nggak turun ke hatinya. Akhirnya salbut kabbhi kabâdâ'ân nèka. Dhâddhi, Pak Bun, sekali lagi kaulâ messenna, ta' osa, empèyan ta' osa abeddhâ'. Ta' osa ngangghuy jas. Setuju, ghi? Ta' osa keren. Cokop baik aja. Kaulâ ajamin mon empèyan bhâghus ka masyarakat saè, ta' osa kampanye dhâddhi polè. Sip. Serius nèka. Wallahi kaulâ asompa, kaulâ terro andi' pemimpin sè kaulâ bangga dhâddhi ana' buwâna. Terro, Pak, cè' terrona, Pak. Kaulâ kèjhâ' ghi' andi' bisnis baru, nyamana makanan Turki. Èsabâ' man-kamman Madhurâ. Dhing kaulâ nèka, Pak. Napa nyamana merka? Erdogan. Karena kaulâ lebur Presiden Erdogan nèka. Sakèng bhâghussa nèka, Pak, èentarè bân bu'-embu', Pak, ngoca' bu'-embu' nèka, Pak. Saya berdoa pada Allah, Pak Erdogan, semoga kalau Anda pendek nyawanya, biar nyawa saya untuk Anda. Kalau masih kurang tiga anak saya, ambil semua. Mangkèn neng Indonesia nèka kaulâ ta' patè bangga, Pak. Èngghi, kaulâ cè' terrona sè bangga ka pamimpin kita nèka. Bâdâ pa'-napa'an tampil neng adâ'. Prancis ca'-koca', bângal orèng. Nèka sè teppa', Pak. Islam nèka kowat lho, Pak. Ya'lu wa la yu'la alaih. Kaulâ pas enga' ka oca'an sè rèka, preman pensiun. Nah, kèjhâ' ghi' onjhâng bi' kaulâ nè. Bakal ngajhi berikutnya nèka, insyaallah ngonjhâng preman pensiun. Bâdâ Kang Komar sè ampon bing-grembing aja. Masih oca'an apa? 100 singa dipimpin satu keledai, itu bodoh semua. Tapi 100 keledai dipimpin singa, berani. Bârâmpa orèng Blumbungan, Pak Bun? 20.000 orèng, iki bânnya' nèka towan, kèmon èpimpin kalèbun mènyè'-mènyè'. Sobung arghâna. Kèng 2.000 orèng èpimpin kalèbun sè mantep, mantep nèka jhughân. Napa polè 20.000 orèng èpimpin kalèbun sè kowat, luar biasa. Ghâghâ. Kan begitu.